A hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte amah ta si dih ko seh. Amen. Pathian nih lam a kan hruai i tukum zong Christmas thla Jesuh Khrih a chuah camtuak kan vun phan ṭhan i cucaah cun tutan ah hin Christmas kong tawi tein vun langhter ta ka duh. Christmas a phanh paoh ahcun sermon tampi kan theihmi cu Bethlehem kong te hna, Joseph le Mary kong te hna, tukhal hna kong, vancungmi hlansaknak kong ti bantuk tampi kan theih a ṭha tuk ko na tein mi zeimawzat nih kan thei rih rua lo tiah ka ruahmi cu Christmas a sullam. Cun Christmas zeitindah hman an rak thawk i Jesuh Khrih a chuah ni le thla hi zeitik dah si? Christmas hmasa cemi zeitik dah si timi a tuanbia pawl hi mi tampi nih kan thei rih rua lo tiah ka ruah caah hi video tawi te hi share nak e ka rak tuahnak si timi kha biahmaiṭhi von chim ta ka duh. I kan a chung kan luh hlan ah Bible cathiang ka von rel ta lai. Luke dal hnih caang kuanak in Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i nan thin phang hlah u. Zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen. Le Christmas a tuanbia a chung kan luh hlan ah biahmaiṭhi von chim ta ka duhmi cu tutan ah Christmas zeitindah hman an rak thok i zei ruang ah dah hi tluk lawmmam in Christmas hi vawleicung khuazakip ah a ṭhancho i zumtu he zumlotu he he a hleicen sipuai tuahmi ca le bang ahcun phaisa hmuhnak ṭha taktak ah ai cang i zeitindah Christmas hi a ṭhancho ning timi kha tlawmpal te von langhter ka duh i kum zabu palinak hrawnghrang ah hin Khrihfa karlak ah hin i elhnialnak fakpi na chuak. Cucu zei deh si ti ahcun Jesuh Khrih kongah Jesuh Khrih hi zakhat ah zakhat Pathian a sinak cu an zumh ko. Asinain khatlei ah minung a sinak kha mi zeimaw nih Jesuh Khrih kha an zum lo. Pathian a sinak lawng an pom i minung a sinak kha an pom lo. Cucaah cun i elnak fakpi in a rak chuak i cu thawk cun Jesuh Khrih minung a sinak kha fakpi in chim le rel le phuan kha a rak si. Cucaah cun hi Christmas zong hi Jesuh Khrih minung a sinak tehte pakhat ah a biapi ngaimi a si caah Christmas zong hi mah thawk cun hman hram le ṭhancho hram a von i thawkmi si timi kha biahmaiṭhi a von chim ta ka duh. Cun Christmas timi hi a sullam zeidah si timi ka von langhter lai. Christmas timi cu Mass of Christ ti si. Cucu Catholic Encyclopedia nih a chim ning ahcun Old English holh i Christus Mease timi si. Christus Measi tiin a ra i tu Modern English ah Christmas kan timi cu si. A sullam cu Khrih le mibu tiah an kan lehpiak. Khrih le mibu asilole cheukhat nih cun Khrih ruang i mibu i tonnak ti zong an kan lehpiak i cu zong cu a hmaan ngai tiah ka ruah i cucu AD 1038 in Christus Messias tiin a ra i Christmas tiah von thlen a si. I Christmas timi cu biafang pahnih ai fonhmi si i a sullam pakhatnak cu Khrih ti si ko i mah hi Mass timi hi M-A-S S pakhat kan von ṭheh a chap a si ahcun tu lio ah Catholic Khrihfabu hna, Orthodox Khrihfabu hna nih Bawipa zanriah an hmannak pumhnak an tuahmi khi Mass ti an hmanmi si. Cucaah cun mi cheukhat nih Christmas timi cu Khrih le mibu, Khrih le Khrih ruangah mibu i tonnak silole Khrih rawl danghnak ti zong an ti. Dictionary cheukhat zong nih Christmas timi an leh tikah hin Christmas timi cu zumtu hna an puai sunglawi, an ni sunglawi, Jesuh Khrih chuahcam an hmannak ni December ni 25 khi Christmas a si tiah a ti. Cucaah cun Christmas ah hin hlunghlai ngai in puai kan tuah i Pathian kan thangṭhat i ti le rawl kan i dang i kan ei kan din ṭimi hi Christmas nih a sawh duhmi zong a si timi kha Christmas kong he vun langhter ka duh. Cucu taksa lei in Christmas a sullam si i thlarau lei in Christmas a sullam vun langhter ka duhmi cu taksa ti rawl kan ei lawng si loin thlarau lei Christmas cu zeidah si tiah cun Jesuh Khrih nih Johan dal ruk ah a timi cu keimah hi nunnak changreu ka si e ti. Nan pupa hna nih ṭhesaram car ah an kal lio ah mana an rak ei, asinain an thi. Keimah sin a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam ti lai lo, an ti a hal ti lai lo. Keimah hi nunnak changreu ka si. Ei awk taktak cu ka sa a si, din awk taktak cu ka thi hi si ee ti. Cucaah cun thlarau mit in kan conh a si ahcun Christmas kan timi hi thlarau in Jesuh Khrih thi le sa kan i hrawmnak ni le a caan si timi zong kha tlawmpal te von langhter ka duh. Cun Christmas timi cu a hung kal i AD 1550 51 hrawnghrang ah Xmas tiah a tawinak in ṭial an von thok. Christmas timi kha Xmas tiah ṭial an von thok i hihi zei ruangah dah Xmas ti an ṭial hnga tiah mi cheukhat nih an chim ning ahcun X timi nih a langhtermi cu thil fiang lo, a fiang lomi thil khi a langhter ti an ti. Jesuh Khrih a chuah cam hi zeitik setset ah dah a si timi ahohmanh nih fiang tein kan hngal kho lo. Cucaah cun mathematics kalphung zongah thil a fiang lomi chimnak X an hman tawn bantukin Jesuh Khrih a chuah cam zong hi thil a fiang lomi a si caah hin X an hmannak si ee ti an ti. Le a cheukhat nih cun cu nakin zumh um deuhmi cu Greek Bible ah Greek Biakam Thar Greek Bible ah Christos tin ai ṭial i cu Christos tin ai ṭialmi a cafang a pakhatnak bik hi X in ai thokmi si. Cucaah cun mah Christos timi X kha an lak i a tawinak in Xmas ti an ṭialnak kha si. Ni a hlan ah cun X S T mah di cun Mass a ra. Cun a voihnihnak ah X cun T lawng an ṭial i cun Mass a ra. Cun a donghnak bik ah cun X cun Mass tiah atu tiang zong kan hmanmi Xmas timi hi a rak chuahnak si. Zeikhom sia Xmas ti kan ṭial zongah Christmas ti kan ṭial zongah a sullam a sullam a sawh duhmi kha cu ai khat bakmi si ko ee timi kha von langhter ta ka duh fawn. Cun Christmas hi zeitik in dah hman hram an rak thok timi hi tlawmpal te van langhter ka duh rih. Christmas hi zeitik in dah hman hram an rak thok ti ahcun AD 325 in 350 hrawnghrang ah hin Rome khualipi ah hin Christmas hi an rak hman cang tiah kan theih. Cuka cun Rome khualipi ah hin Christmas hi December ni 25 ah hin an rak hman cang i cu lawng si loin cu kum zabu pali nak hrawnghrang ahcun ṭhiamṭhiam ahcun Eastern Khrihfabu lei zong nih hin December ni 25 hi Christmas an rak hman bal timi hi thawngṭha an chimnak ngeih khawhmi thawngṭha an chimmi ummi chungin kan hngalh khawhmi si. I cucu Christmas an rak thawknak si i Jerusalem i Christmas an hman ngangai hi cu kum zabu paruk hrawnghrang lawng hin Jerusalem tu an cun Christmas hi an rak hman timi kha Christmas hman an thawknak tlawmpal te von langhter ka duh. Cun Christmas an von hman i Constantine nih AD 336 ah Christmas December ni 25 hi Christmas ah a fehter. Mah ni cun Pope Julius pakhatnak nih AD 350 ah December ni 25 hi Christmas ni ti a rak phuan i nihin ni tiang kan hmannak si. Cu ni 25 December ni 25 an thanhmi ah hin mi tampi a lungtling lomi le a dohmi an um. Jesuh Khrih a chuah ni a si bak lo tiah a timi an um. Cucu a hmaan zong a hmaan ko lai. Cun a hleice in an dohnak a ruang cu Rom biaknak ah hin Rom mi hna nih an rak biakmi ni pathian, tei khawh lomi ni pathian an timi hi December ni 25 ah hin a chuah camtuk an rak tuah tawn. An siangpahrang Aurelian nih AD 274 ah khan hi tei khawh lomi ni Pathian a chuah camtuak hi a rak fehter i cucun an rak hman lengmang caah hin December ni 25 hi Jesuh Khrih chuahcam a si bak lo, a hmaan lomi si tiah mi tampi nih an dohnak si. Cucu a hmaan ko. Amah belte van langhter ka duhmi cu cu Rom siangpahrang hna an hruaitu hna mi tampi cu a hnu ah khan Khrihfa an von i cang. Khrihfa an von i can tikah khan kha December ni 25 i tei khawh lomi ni Pathian an timi aiawh ah khan Jesuh Khrih kha sunlawinak an pek. December ni 25 ah khan tei khawh lomi ni Pathian nakin a sunglawi deuh, a ṭhawng deuh, thil ti kho deuh Pathian a si ti langhternak ca hin December ni 25 hi Jesuh Khrih chuah camtuak ah hin an hmannak si timi zong hi von langhter ka duh. Cucu a ṭha ngaimi zong si tiah ka ruah. Zeicah ti cun an biaknak a van i thlen tikah Jesuh upatnak, sunparnak an peknak thil si mu. Jesuh Khrih a chuah ni taktak a si timi hi cu hohmanh nih fehter khawhmi cu a si lo timi kha December ni 25 kong ah van langhter ka duh. Cun cheukhat nih an ti rihmi cu hi December ni 25 hi zei ruangah dah Khrih a chuah cam an rak hman ti ahcun kha Rom mi hna nih an biakmi an pathian puai ca lawngah si loin mah ni ah khan biaknak dang a biami tampi zong nih puai an nei. A phunphun nuamhnak an tuah tikah mah ni ah khan Khrihfami hna kha tuah awk an thei lo. Zeihmanh tuak an neih lo tikah zumlotu hna nih an tuahmi puai le an sunlawimi puai ti bantuk an Pathian puai ti bantuk an va kal i vai tel ve duhnak thinlung kha an nei. Cucu a ṭha lo ngaimi thil a si tiah an ruah caah December ni 25 hin zumtu hna nih hin Pathian kan thangṭhat i kan sunlawih khawh ve nak hnga ding caah tian hihi Christmas Jesuh Khrih a chuah camtu a si ko ee tiah an tinak zong si i cucu pom zong awk zong a ṭha ngai ko tiah ka ruah i zeikhom hmanh sisehlaw December ni 25 hi Jesuh Khrih a chuah cam bak a chuah ni bak a si i kan lawmhmi cu si lo i Jesuh Khrih cu vawlei cungah a ra ko i a taktak in vawlei cungah minung bantuk a hung i cang i a chuah ko caah hin kan sunlawinak a si timi hi von langhter ka duh. Cun Christmas hmasa bik hi zeitik ah dah si? Zeitik setset ah dah Jesuh Khrih hi hi vawlei cung in a rak chuah hnga timi hi tlawmpal te von langhter ṭhan ka duh. Hi kong zong an mithiam tampi an ruah ning ai dang cio. I Jesuh Khrih hi AD pakhat ah a chuak i AD pakhat hi Christmas hmasa bik si tiah hlan ah cun rak zumh si. Cucu AD pakhat i Jesuh Khrih a chuah kum si tiah a rak titu cu Dionysius Exiguus ti si amai AD 500 in 550 karlak mi si i amah nih cun AD pakhat i Jesuh Khrih a chuah kum tiah a rak ti. Cucu zapi nih rak zumh le rak cohlan si hlan ahcun amah belte a hnu ah fiang tein an von theihmi cu hihi a si lo timi si. A ruang cu Jesuh Khrih a chuah kha AD pakhat a si ahcun Jesuh Khrih a chuah lio i ngakchia vialte kum hnih tang ngakchia vialte Bethlehem le a pawngkam ngakchia vialte a that dihtu Herod kha BC pali ah a thi cang ti si. Herod ngakchia a thattu Herod BC pali ah a thih ṭung i Jesuh Khrih AD pakhat ah a chuak timi cu zeitihmanh khan a si kho lomi khi si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi AD pakhat ah a chuak timi hi a pakhatnak bik hin a hmaan lomi si timi kha von langhter ka duh. Cun cheukhat nih an ti rihmi cu mah hlan ah cun von kir ta ka duhmi cu Jesuh Khrih a chuah hlan ah BC ti si. Jesuh Khrih a chuah hnu ah AD ti si. BC in AD ah a thlengtu hi Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih vawleicung a ratnak thawngin vawleicung ah ai thlengmi thil tampi um. Nangmah le keimah zong hi khuachia fa nannih cu nan pa khuachia fa nan si kan ti. Zungzal mit lo hell kal dingmi kha Jesuh Khrih vawleicung ah a ratnak thawngin khuachia fa in Pathian fa tiah thlen kan si. Cu bantukin Jesuh Khrih aa rat i vailam cung a thih thawhṭhannak thawngin zei Sabbath ti ai din tawnmi kha zei thawhṭhan ni amah thangṭhatnak le biaknak ah a thlen i kan thangṭhat. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cu ka BC in AD tiah ni thla kum le ni thla kan relmi vialte a thleng dih tu hi Jesuh Khrih a si timi kha von langhter ka duh. Amah belte AD pakhat ah a chuak timi hi cu a rak palhmi si ko ee timi kha von chim ka duh fawn. Cun Jesuh Khrih a chuah kum ah hin cheukhat nih an timi cu Matthai dal hnih caang hnih kan zoh tikah mifim hna nih an zoh i Herod sinah khoika dah siangpahrang a chuakmi cu um arfi ceu kan hmuh tiah an ti. Cucaah cun mah arfi ceu khan an daw tikah scientist hna nih hi arfi ceu a rak ceu lio hi BC pasarih ah hin si ee ti an tuak. BC pasarih ah an tuak i cun BC pasarih a tuaktu le bang nih cun an tuak ning ahcun BC pasarih a si tipil petu Johan zong kha mah BC pasarih March thla na chuak ti an zumh. March thla a chuak i Jesuh Khrih hi Johan nakin thlaruk in a ngakchiat deuh caah Jesuh Khrih hi BC pasarih September thla a chuak tiah cheukhat nih ni 15 tiah a ni a ṭih cia bak in an chim i atu tiang zong cheukhat nih cun September ni 15 hi Jesuh Khrih a chuah cam ah aa zummi le a pommi an um. Amah belte cheukhat nih cu zong cu a si deuh lo tiah a timi an um ve hoi i cheukhat nih an timi cu Jesuh Khrih a chuah lio i arfi ceu kha BC panga a rak ceumi si an ti hoi. BC panga Cyrus timi arfi a rak ceu tuk lio si mah kum ah khan cu lawng hmanh si lo mah a rak ceu lio ah khan nan ti. Egypt mi hna an ni thla an thlarel ning ah Missouri ti an ti cucu siangpahrang thar chuahnak ti an ti. Cucaah cun BC panga ah Arfi Cyrus timi a ceuhmi le siangpahrang chuahnak thla timi kha ai tong thiam tuk i cucaah cun Jesuh Khrih hi BC panga in a chuak ko lai tiah a timi zong an um. Cheukhat nih an tuak khoi le AD paruk a timi zong an um. Cheukhat le bang nih cun BC 11 in pakua karlak a chimmi zong an um ṭhiamṭhiam. Le hi vialte kan tuak ti kan zeikhom hmanh a si a fiang cun theih a si lo. Natein AD pakhat ti hna, AD paruk ti hna, BC 11 pakua ti nak in nakin Jesuh Khrih a chuah cam hi BC pasarih in pali karlak hrawnghrang hi si dawh cem si ko ee. Hi ti kan pom ahhin hmaan dawh cem si ko ee timi kha von langhter ka duhmi si. Zeikhom man si selaw Jesuh Khrih zeitik setset ah dah a chuah i Christmas hmasa bik hi zeitik setset ah dah a si timi hohmanh nih kan thei ko lo. Sihmanhsehlaw December ni 25 Jesuh Khrih a chuah camtuak kan hmanmi hi ani a ṭih ci a bak si kan ti ruang zongah a si lo. Jesuh Khrih hi vawlei cungah mi vialte ca a nunnak pek awkah cawrawl einak kuang chungah hin a rak chuak i taksa pu in minung taktak bantuk ah a hung i cang i thih tiangin nawlngai bu tein vailam cungah a ka i a nunnak a pek i nithumnak ni ah tho ṭhan timi hi ṭawnchommi tuanbia si lo i biatak thlen khawh lomi biatak a si. Cucaah cun a ni a ṭih cia a si kan tinak zong a si lo, a ni hi kan theih tinak zong a si lo. Bible nih fiang tein a ni a kan chim lo. Tuzan ah nan ca ngakchia a chuak ti si ko. Cun Galati a ngan pali a hme pali ah Pathian nih a caan a za ti tikah Jesuh Khrih cu vawlei a run thlah i nu chung na hung chuak a ti ko. Zeitik hmanh ah Bible nih a ṭih cian a chim lomi kha a phunphun kan chim zongah hin a hmaan bak ti awk hi a har ngai. Cucaah cun December ni 25 zong hi a si taktak ruang a si lo. A ni taktak a si kan ti ruang a si hrimhrim lo. Jesuh Khrih hi vawlei cungah a ra hrimhrim ko timi hi biatak a si ca tu ah hin kan conglawmh i sunlawihnak kan pek bia tu si timi kha tawi tein tuzan caan ah von langhter ka duhmi si. A tawi fiannak in minute 10 15 chungah chim khawh kai zuam i ka chimmi palhnak tete zong um kho men. Ruah zia tu nan ka thiam nakhnga Bawi Khrih min kan nawl hna. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Amen.